Arkadaşlar yeni bir videodan Kanada'dan selamlar. Şu anda böyle bir yerdeyim. Burası tam Edmonton'ın tam merkezi diyebilirim. Şu yukarısı olan taraf Edmonton downtown merkezi. Böyle güzel bir yerdeyim. Göl var. İnsanlar şurada yürüyor, geziyor, bisiklete biniyor, skutura vesaire biniyor. Şöyle çok güzel bir ortamdayım arkadaşlar. Bugün ben de yanıma gördüğün gibi bisikletimi aldım. Bisikletle beraber dolaşacağım. Sizle beraber videolar çekeceğim arkadaşlar. Hem etrafı göstereceğim sizlere hem de biraz da sizlerle sohbet edeceğiz. Hem biraz etrafı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Hem de biraz sohbet edeceğiz. Biliyorsunuz ben evde oturup konuşmayı pek fazla sevmiyorum. Bisiklete oturacağım, turlayacağız. Kamera 360 derece çekiyor. İşte bazen etrafı göstereceğim, bazen kendimi göstereceğim. İşte biraz sizlerle konuşalım dedim. Sohbet edelim vesaire. Çok fazla güneş var. Ondan dolayı kusura bakmayın, gözlük takacağım ve ayrıyetten de bisiklete giderken zaten işte sürekli bir şeyler geliyor gözümün önüne. Sinektir, işte tozdur, puldur vesaire. Bu şekilde gençler. Kanal yeni. Kanalda genelde Kanada ile alakalı, yurt dışı ile alakalı işte süreçleri sizlere göstermeye çalışacağım gençler. Ondan dolayı size zahmet bir kanala bir abone olun. Biraz destek verin. Kanal şu anda para filan kazandırmıyor. Sadece ben bu işi hobi amaçlı yapıyorum şu anlık. Şu an burada hafta sonu. Ben de dışarı çıktım, bisiklete bindim. Sizi de yanıma getirdim. Hadi bakalım başlayalım. Evet gençler, şu anda kamerayı kurdum. Umarım ses iyi geliyordur. Mikrofonu aldım yanıma. Şimdi biraz dediğim gibi sohbet edelim sizlerle. Ben yaklaşık bir 3-4 saattir falan bisiklete biniyorum. Şu anda bulunduğum yerde yaklaşık olarak kendi evimden bir yarım saat falan uzaklıkta. Biraz da yoruldum ama sıkıntı yok. Etrafı falan çektim, işte video falan çektim. Biraz da sizlerle beraber sohbet edelim istedim. Bisikletimin şarjı çok fazla yok ama gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Etrafı göstereyim falan. Belki yukarıya bir bölge var, onu söylemeyeceğim şimdi. Downtown bölgesine çıkacağım. Belki orayı size gösteririm. Biraz da işte sohbet ederiz. Şu anki konum aslında biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Türkiye mi arkadaşlar, Kanada mı gibisinden. Az kalsın Ukrayna diyecektim. Bu konu hakkında biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben daha önceden Ukrayna'da yaşadım. Bu kanalda da işte sizlerle hem şu anki hayatımı biraz göstermeye çalışacağım. Şu anki Kanada hayatı, diyetten yurt dışı işte göç vesaire, vize filan konularına biraz girmek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, aslında bu kanalda böyle sürekli işte Kanada'dan bir haber, böyle videolar filan değil de biraz daha benim böyle hayatımı göreceksiniz. Biraz da benim yorumlamamı göreceksiniz bu şekilde. Hadi şimdiden yorumlamaya başlayalım. Bugün şu anda Edmonton'da hava çok güzel gençler. Gerçekten bir 20-22 derece falan var. Şu anda bahsettiğim gibi ben şu anda tam downtown bölgesindeyim. Downtown bölgesine yakınım. Burada böyle bir güzel bir köprümüz var. İşte aşağıda göl var. Gölün üstünde kayak yapanlar falan var, yani ne derler, kayak diyorlar ona. Bot falan sürenler falan var işte. Deniz bisikleti tarzı işte bizim bildiğimiz o tarz ekipmanlarla dolaşanlar var. Biz de işte bisiklete biniyoruz burada. Çocuklu aileler falan ne güzel geziyor, dolanıyor, eğleniyor falan. Skuturlar var etrafta. Onlardan istersen kiralayıp binebiliyorsun. Aşağıda balık tutan bir tayfa var, onları şimdi gördüm. Etraf bu şekilde. Sona doğru biraz gidelim. Ondan sonra bu tarafa doğru gidelim. Sonra tekrardan diğer tarafa dönelim. Burada genelde bazen tam bu bulunduğumuz bölgede bazen burada festival falan yapıyorlar. Bak mesela bugün hava çok güzel ve cumartesi günü olmasına rağmen etraf çok kalabalık değil. Yani işte burası böyle maalesef. Tabii cumartesi çalışanlar falan da oluyor. İşte boş zamanı başka şekilde değerlendirmek isteyenler de olur tabii ki de. Arkadaşlar bugün aslında konumuz şu, hani çok sorulan bir soru var. Kanada mı daha iyi, Türkiye mi daha iyi? İşte yıllardır Kanada'da yaşayan biri olarak, yani yıllardır dediğim aslında 3-3,5 sene oldu. 3,5 sene oldu. Benim kendi deneyimlerime göre bu konuyu biraz sizlerle işte paylaşacağım. Eksileri, artıları nedir, sizlerle beraber biraz sohbet edelim. Hem de siz de biraz etrafa bakın. Biraz kendinize göre Edmonton'u yorumlayın ya da Kanada'yı yorumlayın benim gözümden. Ya şimdi Kanada'da yaşayan biri olarak arkadaşlar, maaşlardan kiralara, işte güvenlikten aile hayatına kadar ben sizlerle kendi düşüncemi paylaşacağım. Size videonun sonunda işte hangisi seçerdim onu söyleyeceğim. Tabii ki bu benim kendi düşüncem. Herkesin düşüncesi değişik olabilir. Herkese saygımız sonsuz. Yol tırmanıyorum. Arkadaşlar en önceki ilk baştaki konulardan birisi tabii ki de maaş ve para. Şimdi şöyle, ilk konu para arkadaşlar. Çünkü çoğu insan Kanada'ya biraz para kazanmak için geliyor. Nedir? Kanada maaşlar Türkiye'ye göre daha yüksek olarak düşünüyor. Direkt olarak yaptığı şey şu: işte 3.000 dolar mı maaş alıyorsun? 3.000 dolar işte Türk lirasıyla çarpıyor. O 100.000 lira yapıyor. O 100.000 lira çok güzel paraymış gibi düşünüyor. En büyük yanlışlardan birisi bu tabii ki de. Çünkü sen burada sonuçta
Türk lirası harcamıyorsun. Sen burada Kanadaları harcıyorsun. Ama olay sadece maaşı değil yani. Kiranız var, sigortanız var, telefon faturanız var. Market masrafınız da yüksek. Ki ben 3,5 sene önce geldim. O zamandan bu zamana kadar bile fiyatların böyle yükseldiğini görebiliyorum maalesef. İşte market fiyatları olsun, ne bileyim işte yeme içme olsun. Her konuda 3-5 de olsa oradan buradan bir yerlerden yavaş yavaş işte fiyatları yükseltiyorlar. Maaşlar da idare eder ama bugünden güne aslında burada da Kanada'da sizin paranız eriyor. Şimdi mesela biz yeni gelenler için tabii ki de Kanada Türkiye'ye göre daha güzel. Değil mi? Bunda hemfikiriz. Genel olarak düşünürsek daha güzel. Ama şimdi burada mesela 10 sene, 20 sene, 30 sene yaşayan insanlarla ya da Kanadalılarla sohbet ettiğin zaman onların dediği şey şu: önceden Kanada daha güzeldi. 5 sene önce daha güzel, 10 sene önce daha güzeldi. 20 sene önce daha güzeldi. Bunların hepsini ben farklı insanlardan birkaç kere duydum. Bunların hepsi gerçek. Türklerden de duydum, yabancılardan da, Ukraynalılardan da vesaire. Yani aslında şu anda tüm dünyada bu kriz devam ediyor. Her yerde fiyatlar yükseliyor. Sadece işte kira falan da değil. Her konuda yükseliyor aslında. Ya şimdi insanlar bazen şeye bakıyor, maaşa bakıyor. Maaş yüksekse diyor orada yaşanır diyor ama işte her şey maaşla bitmiyor maalesef. Mesela para kazanıyorsun ama o seni çok fazla kurtarmıyor. Şundan şöyle örnek vereyim mesela size. Yani niye hızlı gidiyorsun ki ya? Bir de bak. Neyse şimdi yorum yapmayacağım. Yorumsuz. Ya burada hızlı gitmeye gerek yok. Burada insanlar yürüyor. Bisiklete binenler var. Skutere binen var. Ben frenle iniyorum mesela adam. Neyse devam. Biz devam edelim. Ya maaş konusu böyle arkadaşlar. Şimdi maaşlar idare eder. Ama gerçekten şöyle söyleyeyim. Burada mesela tek başına olduğunu varsayıyorum ilk başta. Tek başına geldin değil mi? Abi tek başına şöyle böyle yine geçinirsin. Çok fazla çünkü masrafın olmayacak. Şimdi single gelenler için, yani tek başına gelenler için, bekar olanlar için hayat biraz daha güzel olabilir burada. Kendi kendine biraz daha kurtarırsın. İşte biraz ekonomi yaparsın, oda tutarsın. İşte arkadaşınla falan yaşarsın. Öyle bir şekilde bence yaşayabilirsin diye düşünüyorum. Ama aileyle gelenler için biraz masraflı, işte neden? Büyük ev tutman lazım. Çocuğun varsa çocuğun giderleri falan olacak. Eşin çalışmıyorsa problem, eşinin de çalışması lazım. Şuradan şöyle geçelim. Eşin de çalışması lazım. Eşin çalışmıyorsa eğer tek maaşla biraz zor geçinirsin. Yani biraz değil, hatta bayağı bir zorlanırsın. Yani buraya eğer geleceksen, eğer karı kocaysa kesinlikle iki kişinin de burada çalışması gerekiyor. Şimdi Türkiye ile bu konuyu biraz kıyaslarsak arkadaşlar, Türkiye'de yine önceden evet tek kişi çalışırsa yine bir şekilde geçinebiliyordu. Ama şimdi iki kişinin de çalışması lazım Türkiye'de. Aynı şekilde Kanada'da öyle arkadaşlar. Eğer iki kişi çalışmazsan gerçekten geçinemiyorsun. Ve şöyle de bir durum var. Bazen size arkadaşlar tek iş yetmiyor. Mesela ben tek işte çalışıyorum. Belli bir işim var, belli bir maaşım var, belli bir yıllık bir maaşım var. Ama ekstra olarak sürekli sen bir şeyler kovalıyorsun. Sürekli bir işler yapıyorsun, işte ekstra iş yapıyorsun vesaire. Öbür türlü maalesef para burada yetmiyor. Masraflarını geçindiremiyorsun. Belki Türkiye'de daha iyi olabilir diye düşünüyorum ama o konuda biraz kararsız kaldım. Şöyle ormanın içine girdik. Aslında ben bugün ormanın içine girmek istemiyorum. Özellikle çünkü sizi merkeze getirdim. Sizle konuşurken de yola daldım. Çok fazla bakmadım. Ondan dolayı şimdi geri dönelim, merkeze doğru gidelim. Yani insanların olduğu yerleri size göstermek istiyorum. İnsanlar olsun. Biraz da etrafa görelim falan. Abi ikinci olay şu, ben size şunu söylemek istiyorum. Ya buraya kimler gelmeli ya da gelmemeli? Abi şimdi ben sizin bir kardeşinizim, bir abinizim, bir arkadaşınızım, bir dostunuzum. Benim yaşım şu anda 30-31. Ukrayna'da 10 sene yaşadım. Burada da 3,5-4 sene yaşadım. Şimdi deneyimlerim ben bunlara göre size şimdi anlatacağım. Abi buraya kimler gelsin? Ben şunu söyleyeyim ilk başta. Buraya eğer sen ne bileyim böyle bir 20 yaşındaysan, ya 18 yaşındaysam, 20 yaşındaysam, 22, 23, 24, 25, 30'a kadar gelebilirsin. 30'a kadar. 30'a kadar gelmeni öneririm. Eğer 30'a kadar gelmezsen, 30'dan sonra gelirsen biraz zorlanacaksın. Neden? İş seni yoracak, dil seni yoracak, yalnızlık seni yoracak. Bunların hepsi seni biraz yoracak. Ama işte 20 ile 30 arasında eğer yeni evli çiftsen ya da bekarsan gelmeni öneririm. Eğer öğrenciysen, gelmek istiyorsan kesinlikle gel. Çünkü öğrencilik abi çok farklı bir şey ya. Yani öğrenci olduğun yerde sen hayat öğreniyorsun, dersleri öğreniyorsun. Bütün her şeyi orada öğreniyorsun. Ondan dolayı öğrenciysen kesin gelmelisin. Peki şöyle düşünelim şimdi. Kimler gelmemeli? Abi eğer sen İngilizce konuşmak istemiyorsan, ben Türklerle bir şekilde anlaşırım orada, yer içer dolaşırım falan diyorsan gelme. Eğer sen dil öğrenmeyeceğim diyorsan gelme. Kültür adapte olamam ben diyorsan gelme. 35 yaş üstündeysen bence gelme. Bak bunların hepsi benim kendi fikrim. Bence gelme. Neden abi? Ya 35 yaşından sonra falan senin burada adapte olman çok zor. Bak samimi söylüyorum, çok zor. Ya işte
Ben mesela arkadaşlar aynı zamanda danışmanlık veriyorum. Şimdi yurt dışına çıkmak isteyenlere. Bana farklı yaşlardan, farklı cinsiyetlerde, bütün şehirlerde arkadaşlar yazıyor, çiziyor. Ben onlarla konuşuyorum, dertleşiyorum, yardımcı oluyorum vize danışmanlık süreçlerinde vesaire. Aynı şekilde Ukrayna'da da yapıyordum ben bunu seneler önce. Onları işte Ukrayna'ya getiriyordum. Oturum kartını alıyorduk. Ardından üniversiteye yazıyorduk vesaire. Neyse. Şimdi şunlara gelelim abi. Lan ağzıma sinek girdi. Şunlara gelelim. Ya abi mesela adam 40 yaşında, 45 yaşında, 50 yaşında değil mi? Adamın mesleği var falan böyle. Adam diyor ki ben diyor Kanada'ya yerleşeceğim. Ya abi senin Kanada'da ne işin var? Ya buranın diyor çok kötü diyor buralar diyor. Abi senin Kanada inan hiçbir işin yok. Burası o kadar böyle işte reklamlarda, Facebook'ta bilmem nerede, YouTube'da işte videolarda falan gösterildiği gibi böyle bir hayal dünyası abi bunların hepsi. Böyle öyle bir yer değil. İnan öyle bir yer değil. Şurada ağaçlardan falan böyle para mara toplanmıyor. Onu da bil. Öyle bir dünya yok yani. 40 yaşından sonra, 45 yaşından sonra sen buraya geleceksin, arkadaş edineceksin, çevreneceksin, iş bulacaksın, dil öğreneceksin. Yapma abi, öyle bir şey yapma. Ya ben sonuç olarak bu işten para kazanıyorum. Şimdi ben bu videolarımda sürekli ben sizlere işte danışmanlık veriyorum, danışmanlık benden al vesaire ben. Bunları ben size satmak istemiyorum abi, gerek yok. Ben sizlerle sohbet muhabbet ediyorum, etrafı gösteriyorum. Ve ben bu şekilde dinleniyorum artık. Ben bunu seçtim hayatımda. Video çekerek, fotoğraf çekerek, bisiklete binerek, yüzme yaparak, yüzerek işte ben bu şekilde dinleniyorum abi. Yani şu an ben sizlerle aslında dinleniyorum. Yani ondan dolayı ben size danışmanlık falan satmıyorum. Bu konuda anlaşalım en başında. Şimdi 40-45 yaşından sonra gelmek isteyen adam bana soruyor oraya geleyim mi gideyim mi falan diye. Ben mesela para kazanmak isteyen biri olarak ben o adama gel derim. Ama neden kötülük yapayım abi ben ona? Gelme, senin burada bir işin yok çünkü. Yukarıya çıkabilecek miyiz? Bir tırmanıyorum şu anda. Size göstermek için manzarayı ama çıkamadık. Böyle bir yerdeyiz. Aslında çıkarım da gerek var mı? Gerek yok. Belki sonra oraya yemek yemeye geliriz. Why not? Abi aşağıdan baktı da çıkamadığımı gördü, o da gülüyor. Güzel denemeydi diyor. Aslında biraz hızlı gelsem çıkardım da şuradan yokuştan aslında. Tamam. İnandım tamam. Da yokuş aşağı geldim. Çıksam denerdim. Neyse önemli değil. Yapamadık. Şurası tam karşısı Edmonton Downtown. Bir de kimler gelmesin abi biliyor musun? Bak şimdi abi beni dinleyin. Ondan sonra işte yok Ali Ozan biz seni dinledik geldik gelmedik falan yazmayın. Zaten 3-5 kişi izliyor beni. 3-5 kişi yorum yapıyor. Onlardan da olmayalım yani, öyle değil mi? Onları kaybetmek istemem. Bir de arkadaşlar sizden rica. Ya abi şu videoları biraz bir beğenin. Biraz bir yorum yapın. Çünkü gerçekten kanal yeni ve biraz da büyüsün istiyorum. Zaten para kazanılmıyor, bir şey yapılmıyor. Bari biraz kanal büyüsün abi. Ondan sonra yine biz sohbetimize falan devam edelim, öyle değil mi? Kimler gelmemeli abi? Özellikle şunu söyleyeceğim. Eğer abi senin işin gücün Türkiye'de güzelse, beyaz yakaysan özellikle bak, beyaz yakaysan. Bankada çalışıyorsun, muhasebecisin, bilgisayarda işte internette çalışıyorsun falan filan yapıyorsun filan. Maaşın da güzel mesela. 60, 70, 80, 90 bin, 100 bin mesela. Bak şu an ama bugün 2026 Haziran. Ona göre bak düşünelim. Bu maaşı ona göre ben söylüyorum. 2026 Haziran için. Abi bu paraları alıyorsan buralarda işin olmasın. Aslında yurt dışında işin olmasın. Sen çok iyi belki de şeysindir işte. Bir profesör işte bir ne bileyim böyle belki mesleğinde iyisindir filan. O zaman çıkıp deneyebilirsin. Bak burada balık tutanlar filan var. Mesleğinde filan iyiysen deneyebilirsin. Evet, neden olmasın. Belki de yurt dışında daha iyi yerlere gelebilirsin. Ama beyaz yakaysan ve karı koca mesela beyaz yakaysan kesinlikle gelme abi. Yani çok zorluk çekersin. Bence hiç gerek yok. Beyaz yaka sen Türkiye'de daha iyisin. Buralara gelip de hiç hırpalanmaya gerek yok. Buralarda çünkü çok büyük şansa ihtiyacın var. Eğer şansın yoksa da maalesef buralarda sen sürüneceksin. Seni kötü işlere falan verecekler. Böyle şeylere de hiç gerek yok. Mesela ben size bir örnek vereyim. Bir çift vardı, karı koca. Beyaz yaka buraya geldiler. Yaklaşık 2-3 sene önce. İnan bana 3-4 ay anca dayanabilirler. Neden? Çünkü burada onların çalışmış olduğu mesleklerde iş yok. Onların çalışmış olduğu mesleklerde iş olmadığından dolayı onlar da maalesef nasıl diyeyim, burada derler, hani fiziki iş yapmak istemiyorlar. Bir depo, fabrika, işte ne bileyim indir kaldır, inşaat olur bilmem ne filan, bu işlerde çalışmak istemedikleri için, kendi aradığı işleri de bulamadıklarından dolayı maalesef geri döndüler. Bu büyük bir örnek, güzel bir örnek. Ya bu tarz insanların buraya gelmemesi lazım ya da bunlara açık olman lazım. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar bak
Kimler gelmeli biliyor musun ayrıca? Şunu da söyleyeyim. Kimler gelmeli? Eğer abi sen mesela Türkiye'de güzel bir ustaysan, güzel bir ustasındır. Arabaların hepsi basıyor şu anda burada. Normalde burası 50'lik yol ama hepsi 100'de gidiyor neredeyse. Burada şöyle çok güzel bir göl var, manzara. Abi sen çok güzel bir ustaysan, mesela kombi ustası, ne bileyim pencere, kapı, inşaatla alakalı herhangi bir şey. Mesela beyaz eşya, bakım, tamir, onarım, bu tarz şeyler. Abi senin elin ayağın tutuyorsa ve bu tarz işlerden birini yapıyorsan Türkiye'de çok güzel para kazanırsın. Bak bundan emin ol. Çünkü sen Türkçe konuşuyorsun. Türkiye'de çok güzel para kazanırsın. Bak bundan emin ol. Ama sen dedin ki ben abi artık her şeyi yaktım, burada ben yaşamak istemiyorum dersen eğer, Türkiye'den evet çık abi. Dünyanın her yerinde sen çok iyi para kazanırsın. Kanada'da asıl çok güzel para kazanırsın. Çünkü burada asıl bu meslekler çok güzel para kazanıyor. Musluk tamiri, evle alakalı herhangi bir şey, boya, badana, ne bileyim abi, yani inşaatla alakalı bütün işlerde sen çok güzel para kazanırsın. Bundan emin ol. Bu konuda bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz fazla konuştum biliyorum. Etrafı da biraz sizlere göstermeye çalıştım. Bu konu bu şekilde oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de zahmet kanalıma abone olun. İlerleyen günlerde yine sizlerle bu tarz videoları paylaşacağım. Sürekli video çekmeye çalışacağım. Zaten şu anda da yine farklı konuları da çekmeye çalışacağım ama onları böleceğim farklı konular olduğundan dolayı. Hem de size işte etrafı gösteriyorum. İnsanları görüyorsunuz, arabaları, yolları görüyorsunuz. Çevreyi görüyorsunuz vesaire. Bu şekildeydi. Herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'ye sevgiler.